Herkese merhaba, ben Ece Yılmaz. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Bran'dayım. Bran, Romanya'nın Brașov iline bağlı bir köyü, kasabası aslında. Bran Kalesi ile meşhur bir bölge ve şimdi bu bölgeyi hem keşfedeceğiz hem de kaleyi göreceğiz. Burası Dracula ile ilişkilendirilen bir nokta aslında. Ama işin gerçek yüzünü sizlerle paylaşacağım. Buraya Brașov'dan otobüsle geldik. Otobüs yolculuğumuz yaklaşık 50 dakika sürdü. Otogar 2'den bindik otobüsümüze. Her saat başı otobüs var. Dönüşlerde her yarım saatte bir diye biliyorum. Şimdi burayı size göstereceğim. Burada tam giriş alanında çok tatlı bir pazar bizi karşıladı. Biliyorsunuz ki Romanya soğuk bir memleket olduğu için atkılar, şapkalar, eldivenler, böyle daha kışlık ürünler satılıyor. Otobüs bizi bu caddede indirdi. Bu arada hava inanılmaz sisli bugün. Ve şimdi kaleye doğru şuradan ara bir yol giriyor. Buradan ilerliyoruz. Atkılar direkt bizi karşılıyor zaten. 50 leyden başlıyor ve kalın yün atkılar. Şunu ben çok beğendim. Belki dönüşte alabilirim, emin değilim. 50 leyi 60 leyi arası değişiyor. Yani 500-600 lira civarında. Burada çok güzel şapka çeşitleri de var. Bakın şunları bir sizlerle paylaşayım. Şu şekilde. Onlardan bir tanesini de kaptım, hatta az önce aldım. 600 lira verdim. Türkiye'den alsam çok daha pahalı öderdim. Uygun aldığımı düşünüyorum. Böyle etrafta bir şeyler yiyebileceğiniz standlar var. Burada mesela langoş yapıyor. Burada tahta kaşıklar zaten her yerde, biliyorsunuz böyle yerlerde satılır. Tepsiler vesaire bayağı bir şey var. Burada böyle bir alan oluşturulmuş. Buradan hem hediyelik eşya hem de kendinize bir şeyler alabiliyorsunuz. Burada Romanya'nın kendi kültürüne özgü kıyafetleri de var. İleride görebiliyoruz. Kaleye doğru ilerleyeceğiz. Tabii biz bir süredir ilerleyemedik. Buradaki ürünlere baka kaldık ama ilerleyeceğiz umuyorum ki. Hava da bayağı soğuk ve inanılmaz sisli. Ya şu karşıdaki ağaçları görüyorsunuz. Gerçekten Transilvanyalığını gösterdi yani bize. Bütün korku hikayeleri falan burada çekiliyor zaten. Şöyle gotik mimari, her tarafta barok tarzı. Burada mesela başka yiyecek ürünler satıyorlar. Mesela burada ne var? Peynirler varmış. Şapkalardan var. Şu şekilde ben kahverengini tercih ettim. Şöyle bir şey aldığım şey buna benziyor. Saçım oysun diye öyle aldım. Burada bu şekilde bayağı bir ürün var. Magnetler mesela 5 leyiymiş. Daha güzelini bulabileceğime inanıyorum magnet koleksiyonum için. Yani yaklaşık 50 liraya falan tekabül ediyor. 45-50 lira arası. Burada sıcak şarap yapıyorlar. Yapacaklar ya da aynen yapıyorlar. Hava güzel olduğunda da keyifli oluyordur eminim ki. Ama şu an tabii bambaşka bir havası var. Oldukça kalın giyindik. Şu işlemeliler buranın yöresel, ünlü, geleneksel kıyafetleri. Fiyatlarını göremedim. Görsem size bir söyleyecektim. Mesela 150 lei yazıyor şurada. Yani yaklaşık 1500 lira falan civarı. Bizde de vardır ya böyle işte şile bezi ünlüdür falan filan. Şu tarz şeyler var. Seviyorsanız düşünülebilir. Şimdi bilet alacağız. Burada online bir sistem geliştirmişler kartlı alımlar için. Burada 4 tane seçenek var. Biz kalenin içine girmek için alacağız biletimizi. Family ticket almıyoruz, bunu almıyoruz, bunu da almıyoruz. Sadece şuna basacağız. Kale için olan. Tamam, bu sadece kaleye ve de Noel pazarının olduğu kısma giriş sağlıyormuş. Yılbaşı olduğu için bu da dahil. 2 kişiyiz. Bir de şeyden deneyeyim. İnternetten bir bakmak istiyorum ne kadar çıktığını. Ona göre buradan alacağım veya internetten alacağım. Evet, biletimizi makineden aldık. İnternetten almaya gerek kalmadı. Şimdi içeriye girdiğinizde standart bilet alırsanız şu yoldan devam ediyorsunuz. Ama burada da böyle yılbaşına özel böyle bir bölge hazırlamışlar. Burası ayrı bir şekilde satılıyor ama şu an biletler birleştirilmiş durumda. Bu şekilde bir alan ve aynı zamanda çok da fazla sis olduğunu söyleyebilirim. Şuradan girdik. Şimdi içeriği göreceğiz. Ufak bir yokuş çıkıyoruz. Şöyle göstereyim. Yukarıya ilerliyor. Bran Orta Çağ'da ticaret yollarının bir böyle orta noktasıymış. O yüzden stratejik olarak aslında çok önemli bir noktada. Bu kalesi de aslında Dracula yüzünden, yani namı değer Vlad Tepes yüzünden ünlenmiş. Dracula'nın kalesi sanılıyor ama aslında burası Dracula'nın kalesi değil. Şöyle ki çok meşhur ünlü bir eser var. O eserde anlatılan kale bu kaleye çok benzetildiği için bu kale Dracula'nın kalesi olarak lanse edilmiş. Ama aslında kitapta bu kalenin adı hiçbir yerde geçmiyor. Sadece anlatılanlara göre, betimlemelere göre burası olduğu düşünülüyor ve bu yüzden buraya Dracula'nın kalesi deniyor. Ama aslında burası Kraliçe Mary'nin yazlık evi. Şimdi bir yazlık evini gezmeye gidiyoruz aslında. Kalenin gotik mimarisi ve de Dracula'nın hikayesi yüzünden aslında burası turistik bir nokta haline gelmiş yani. Yoksa dediğim gibi yazlık bir kale. Aşağıda da göstereyim. İnanılmaz sis var bu arada. Kalenin başında bizi böyle bir haç karşıladı. Bran Kalesi aslında 1377 yılında Macar Kralı 4. Louis tarafından Transilvanya sınırını korumak için yapılıyor. Yapılış amacı çok farklı.
şu an bizim bildiğimizden. Aslında bu kale askeri bir gözetleme noktasıymış. Gümrük noktası olarak kullanılmış. Şöyle arkamda görüyorsunuz. Bilinenin çok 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 tersine yani. Bu arada az önce Vlad Tepes demiştim. O da Kazıklı Voyvoda olarak biliniyor. Daha Türkçesine hakim olduğumuz için belki o şekilde söylemem. Kimileri için daha anlamlı olacaktır. Şimdi içeriye gireceğiz. Bizim için önemli. Kendisi 1875-1938 yılları arasında yaşamış. İngiliz ve Rus kraliyet bağlantılarına sahip bir kraliçe. Yani bir prenses olarak doğmuş. Ama tabii sonra Romanya'da kraliçe olmuş. Bu arada şunu da ekleyeyim. Romanya'nın büyük birliğini desteklediği için Birinci Dünya Savaşı'nda burası ona hediye edilmiş. Yani halk aslında o yüzden Mary'yi seviyor. Şimdi diğer odaya geçiş yapıyorum. Ya Mary aslında kaleyi soğuk bir askeri yapıt olmaktan çıkartmış, romantik sıcak bir kraliyet yerleşimine dönüştürmüş. İçeride de farklı odalar var ama tabii sırayla gezmemiz istendiği için şu şekilde ipler gerilmiş. O yüzden şimdi bize gösterdikleri sırayla devam edeceğiz gezmeye. Üst kata çıktık ve ilk bizi Mary'nin yatak odası karşılıyor. Burada içeri giriyoruz. Burası sarayın en sevilen odasıymış. Buradaki bütün mobilyaları da Mary seçmiş bu arada. Hani demiştik ya romantik döşemiş falan diye, bakalım ne kadar iyiymiş bu işte. Kılıçlar geriliyor. Bıçaklar vesaire falan. Ya odanın dekorasyonu tamamen Mary'nin zevkine göre sade, beyaz, romantik, gotik döşenmiş. Mary'nin Bran Kalesi'nde çok mutlu olduğu söyleniyor. En huzurlu zamanlarını burada geçirmiş. İpincecik bir yoldan çıktın. Nasıldı? Harika. Çok Biraz zor. Bakın bayağı alçak bir kapı var. Yani benim şu an göz seviyem bu. Ama eğilerek, hatta kafanıza dikkat edin diye not düşmüşler. Kafamıza dikkat ederek geçiyoruz. Evet. İçeriden böyle bir yere çıktık. Açık hava. Ya şu görüntü gerçekten inanılmaz güzel bu arada. Üst katlara tırmanıyoruz. Burası fotoğraf çekilmek için çok kalabalıklaştı. Hemen kaçıyoruz üst kata. Burada bu arada gizli odalar da var. Oo. Koyunlara bakın. Şurada gidiyor bakın, sürü halinde bir sürü. Teras çıkışı burada hayaletli bir bölgeye denk geldik. Şöyle. Bunlar olmasa olmuyor zaten burası, biliyorsunuz. Dracula köşesi yapmışlar bir de özellikle. Az önce aşağıda yatak odası yazıyordu ama yatak yoktu. Bana da garip gelmişti. Şimdi burada bu odaya devam ettik. Bayağı kalenin içerisinde ilerledik. Hiç yatak odası falan yazmıyor ama yatak var. Bence Mary'nin yatak odası o zaman burası mıydı acaba dedim yani. Yo, hayır. Kral Ferdinand'ın yatak odasıymış bu da. Aşağıdaki gerçekten kraliçenin yatak odası ama yatak yoktu orada. Demek ki birlikte mi yatıyorlar acaba burada? Evet, şimdi avlusuna çıktık. Avlusu çok güzel ama kalenin kendisi de avludan çok güzel gözüküyor kesinlikle. Avlusunu da şöyle kısaca göstereyim. Büyük bir avlu var bence. Güzel bir kaleydi ya. Çok fazla odası vardı. Hoşumuza gitti bizim kesinlikle. Mağazasına geldik buranın. Benim dikkatimi hemen şu çekti. Boş gözüküyor baya. 410, yani 4100 lira falan işte.
Ay burnum buz gibi olmuş şu hale bakın. Kalın giyinmek lazım. Buran Kalesi'nden çıktık. Bayağı bir vakit geçirdik. Burası da çok kalabalıklaştı bu arada. Saat şu an 3:43. Bayağı turlar falan da geliyor. İnanılmaz kalabalık. Biz geldiğimizde şu yolda hiç kimse yoktu. Şu an sürekli insanlar geçiyor yani. Aşırı kalabalıklaştı. İçerisi de çok kalabalıktı. Demek ki buranın turistik olmayan saatinde gelmek mantıklı. Çünkü içeriden de yürümek, yukarılara aşağılara inmek falan böyle trafik oluyor. Çok kalabalık oluyor. Yaya trafiği. 4:30'da otobüsümüz var. Saat 3:44. O şekilde. Burada yılbaşı dolayısıyla böyle bahçeyi süslemişler. Şurada da şöyle ufak bir gölet var. Bu alandan çıkışı sağlıyoruz ve kalede zaten şu yukarıda kaldı gezdiğimiz kalenin tamamı işte bu kadar. Burana bence gelinebilir yani bu deneyim yaşanması için. Tabi burası Drakula'nın kalesi değil, romantik bir kaleye dönüştürülmüş işte kraliçe tarafından. Bunun bilincinde olarak gelmek lazım. Burada ortaçağ... Three to five. Oo neler oluyor ya. Savaşma alanına girdiler. Tam da önümüzden. Burada böyle bir alan oluşturmuşlar. Orta Çağ'ı yaşamak için bence müthiş bir kısım olmuş burası. Bakın burada bir savaş alanı yapmışlar. Süper. Bayıldım. Birisi örgü örüyor. Bayıldım. Ateşle oynama durumu var. Oo demirci. Ortaçağ alanı da çok güzel olmuş. Biz çok beğendik. Şimdi buradan çıkış yapıyoruz. Bye. Otobüs istasyonuna geldik. Aslında otobüs istasyonu demeye de bir şahit ister yani. Braşov'a geri döneceğiz. Buran'daki bütün maceramız sona erdi. Eğer buraya gelecek olursanız da söylemiş olayım. Burada bir tane eczane var. O eczanenin önünden hep böyle buçuklu saatlerde Braşov'a dönen otobüsler oluyor. 13 leyi fiyatı da. Aynı şekilde 00'lı saatlerde de Braşov'un işte ikinci otogarından buraya otobüsler oluyor. O da 13 leyi kişi başı. 26 leyiye yani git gel yapabiliyorsunuz. Eczane de şu eczane buranın önünden kalkıyor. Zaten şurası da buranın ana iç kısmı. Gerçekten güzel bir gün oldu. Hem böyle sisli bir havada da denk gelince tam buranın o korkunç hissi geldi yani. Çok kolaylıkla gelip çok kolaylıkla gezebilirsiniz diye tavsiyede bulunayım. Ama kalabalık saatler zorlayabilir. Onu da şimdiden söylemiş olayım. Bu arada hava cidden iyice soğumaya başladı. Otobüste şimdi yaklaşık 50 dakikalık sıcak bir yolculuk yapacağız. Sonra da Braşov videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Braşov videomu izlemek isterseniz de şuradaki karta tıklayarak videomu izleyebilirsiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Buraları ziyaret etmeyi, keşfetmeyi unutmayın. Sizi Instagram hesabımda da bekliyor olacağım. Bay bay. Hoşçakalın.